Presidente. Bapak Presiden, Distinte autorità, para pejabat yang terhormat, eminentissimi signori cardinali, signori vescovi, tuan-tuan kardinal dan uskup yang saya kasihi, illustri rappresentanti perwakilan masyarakat sipil yang terhormat, società religiose, dei gruppi religiosi, dan pemimpin agama di diverse religioni, dari agama-agama berbeda-beda, illustri rappresentanti della società civile, membri del corpo dan diplomatico. para anggota korps diplomatik. Ringrazio cordialmente lei, signor Presidente, Dengan sepenuh per il hati, granito saya berterima kasih invito kepada a Anda, Bapak visitare Presiden, il Paese atas undangan e yang per le sue menyenangkan gentili untuk parole di mengunjungi saluto. negara Anda dan La atas rivolgo kata al sambutan Anda yang Presidente ramah. eletto Saya mengucapkan il mio salam più hangat sentito kepada Presiden augurio terpilih untuk masa per un tugas fruttuoso pelayanan Anda lavoro al servizio yang membawa dell'Indonesia, buah untuk Indonesia, immenso sebuah negara arcipelago di kepulauan migliaia yang e luas, migliaia di isole yang terdiri bagnate dal dari mare ribuan che collega dan l'Asia ribuan e pulau yang l'Oceania. dikelilingi laut yang menghubungkan Si potrebbe Asia quasi ke affermare che come Oceania. l'oceano Dapat è dikatakan bahwa l'elemento naturale che sebagaimana unisce samudra tutte le adalah isole unsur indonesiane, alami yang così menyatukan il seluruh mutuo kepulauan di rispetto Indonesia, per le demikian pun specifiche sikap caratteristiche saling culturali, menghargai terhadap etniche, kekhasan linguistiche e karakteristik religiose di budaya, tutti i gruppi etnik, umani di bahasa, cui dan si agama compone dari semua l'Indonesia kelompok yang è ada di il Indonesia tessuto adalah kerangka connettivo, yang tak è il tessuto tergantikan dan indispensabile menyatukan a rendere yang membuat unito Indonesia e sebagai fiero sebuah il bangsa popolo yang indonesiano. bersatu dan bangga. Il vostro motto Semboyan nazionale negara Anda, Bhinneka Tunggal Ika, Bhinneka Tunggal Ika, bersatu uniti dalam nella keberagaman, diversità, secara harfiah berarti letteralmente molti berbeda-beda ma uno, tetapi tetap satu manifesta jua, bene questa realtà mengungkapkan multiforme realitas di beraneka popoli sisi dari diversi, berbagai orang yang saldamente disatukan uniti in dengan una teguh sola dalam satu bangsa. nazione. Semboyan Inoltre ini mostra juga che, come la memperlihatkan grande bahwa biodiversità sebagaimana presente in questo keanekaragaman arcipelago hayati è yang fonte ada di dalam ricchezza, negara kepulauan splendore, ini adalah analogamente sumber le kekayaan differenze dan specifiche keindahan. Demikian contribuiscono a pula formare perbedaan-perbedaan un Anda magnifico secara mosaico khusus nel quale berkontribusi ogni tessera bagi è pembentukan insostituibile mosaik elemento yang per sangat comporre besar, una grande yang opera mana originale e masing-masing preziosa. keramiknya E questo è il vostro adalah tesoro, unsur tak la tergantikan vostra ricchezza dalam più grande. menciptakan karya besar yang otentik dan berharga. L'armonia nel rispetto delle Kerukunan diversità di si dalam raggiunge perbedaan quando dicapai ogni ketika visione perspektif-perspektif particolare tertentu tiene conto della necessità mempertimbangkan comuni e quando kebutuhan-kebutuhan ogni gruppo bersama etnico e dari semua confessione orang, religiosa dan ketika agiscono setiap in kelompok suku spirito dan di fraternità, denominasi keagamaan perseguendo bertindak il dalam nobile semangat fine di servire il persaudaraan bene di tutti. seraya mengejar tujuan La luhur consapevolezza dengan di melayani kebaikan partecipare bersama. a una storia condivisa Kesadaran nella quale untuk ciascuno berpartisipasi dalam sejarah porta il bersama proprio contributo yang di e dalamnya dove è solidaritas adalah unsur fondamentalmente la hakiki dan solidarietà semua di orang ogni memberikan parte verso il sumbangsihnya, tutto membantu aiuta a mengidentifikasi individuare le solusi-solusi yang giuste tepat soluzioni untuk e menghindari evitare kejengkelan l'esasperazione yang muncul dei dari contrasti perbedaan e a dan untuk trasformare la mengubah perlawanan contrapposizione kepada in fattiva kerjasama yang collaborazione. efektif. Questo saggio Keseimbangan e yang delicato bijaksana equilibrio namun tra la rentan ini molteplicità antara di kemajemukan culture budaya e yang delle besar dan differenze ideologi-ideologi yang berbeda ideologiche dan è la cita-cita yang ragione mempererat che persatuan haruslah cementano dibela l'unità. terus-menerus dari berbagai E ketimpangan. questo va Ini adalah continuamente karya difeso keterampilan yang da ogni dipercayakan kepada semua orang, tetapi sbilanciamento, secara khusus kepada perché si mereka tratta di yang un lavoro terlibat dalam kehidupan artigianale, politik ripeto, yang harus un lavoro memperjuangkan kerukunan, artigianale, persamaan, rasa hormat atas affidato a hak-hak tutti, dasar ma in manusia, maniera speciale all'azione svolta dalla politica, pembangunan quando berkelanjutan, essa si pone come obiettivo l'armonia, l'equità, il rispetto dei diritti fondamentali dell'essere umano, uno sviluppo sostenibile, solidaritas, la solidarietà dan upaya e il mencapai perdamaian perseguimento baik della di dalam pace masyarakat sta maupun all'interno della dengan società, bangsa-bangsa serta negara-negara sia lain. con gli altri popoli e nazioni. Era qui la grandezza della Untuk politica, memperkuat kerukunan yang Diceva un damai saggio dan berbuah, che la politica yang menjamin perdamaian è dan la forma menyatukan più alta della upaya-upaya carità. untuk menghapus È vero. ketimpangan dan penderitaan
Per favorire una pacifica e costruttiva armonia che assicuri le pace e unisca le forze per sconfiggere gli squilibri e le sacche di miseria che ancora Di berbagai wilayah persistono in negara, alcune zone. Gereja La Katolik Chiesa berkeinginan untuk meningkatkan incrementare il dialog dialogo antara agama. interreligioso. Si Dengan potranno cara ini, eliminare in questo prasangka modo dapat i dihapus pregiudizi dan e far suasana crescere saling un menghargai clima di dan saling rispetto e percaya di fiducia dapat bertumbuh. reciproca, indispensabile per affrontare le sfide comuni, tra quelli quella del Yang contrastare adalah l'estremismo hal-hal yang sangat penting e dan anche la penting intolleranza, untuk melawan ekstremisme dan quali intoleransi, distorcendo dan yang melalui la pembelokan religione, agama berupaya tentano untuk di memaksakan imporsi sudut pandang mereka servendosi dengan menggunakan dell'inganno tipu e della muslihat violenza. dan kekerasan. Invece la vicinanza, l'ascoltare le opinioni degli altri, questo crea la fratellanza. Sedangkan di una nazione. mendengarkan E questa è satu una sama cosa lain dan molto menghargai bella, yang molto lain, bella. itu mendukung persaudaraan, sesuatu yang La sangat Chiesa bagus. Cattolica si pone a Gereja servizio del Katolik bene bekerja comune untuk e melayani desidera kebaikan bersama rafforzare la dan collaborazione berkeinginan con untuk istituzioni menguatkan pubbliche kerjasama e dengan altri lembaga-lembaga soggetti della negara società civile, dan aktor-aktor ma lain mai dalam masyarakat sipil, facendo proselitismo, mendorong pembentukan mai. struktur sosial yang lebih seimbang Rispetta dan memastikan la fede pembagian bantuan di ogni sosial persona. yang lebih efisien dan adil. E con questo incoraggia la Berkaitan dengan formazione di un ini, tessuto sociale più equilibrato e per assicurare una distribuzione più efficiente ed equa all'assistenza sociale. Permettetemi di fare izinkanlah ora saya un riferimento untuk al merujuk preambolo della vostra pada Costituzione pembukaan del Undang-Undang Dasar 1945, 1945 Anda il quale offre yang indicazioni menawarkan preziose wawasan berharga sulla bagai direzione jalan del yang cammino dipilih che oleh Indonesia l'Indonesia democratica yang demokratis indipendente dan ha merdeka. scelto. E quella è una storia molto bella. Una quando uno sejarah la yang dice, sangat-sangat è stata indah. una scelta di tutti, no? Adalah pilihan dari semua. Per ben due volte in pochi Dua arrivi il kali preambolo dalam fa beberapa riferimento a baris Dio onnipotente pembukaan e alla Undang-Undang Dasar necessità Anda che la sua merujuk kepada benedizione Allah scenda yang sul Maha Kuasa nascente Stato dan perlunya dell'Indonesia. berkat Allah Similmente, turun atas il negara testo che si Indonesia apre alla vostra yang legge baru lahir. fondamentale ha due riprese Dengan cara yang sama, tratta dalla giustizia kalimat sociale, pembuka auspicando Undang-Undang Dasar che Anda si merujuk dua instauri kali pada un keadilan ordinamento sosial internazionale sebagai fondato fondasi su tatanan di essa, internasional yang considerata diinginkan tra i dan principali sebagai salah satu obiettivo tujuan del yang harus realizzare a dicapai vantaggio demi dell'intero kepentingan popolo seluruh rakyat indoneziano. Indonesia. Unità nella molteplicità, Bhinneka Tunggal Ika, giustizia sociale, keadilan sosial, benedizione dan divina berkat ilahi sono dunque i principi karenanya adalah fondamentali prinsip-prinsip destinati a hakiki ispirare e yang orientare bermaksud programmi untuk specifici. menginspirasi Sono come dan la menuntun struttura tatanan portante sosial. la solida base sulla quale costruire la Prinsip-prinsip casa. ini dapat disamakan E dengan come non struktur notare pendukung sebuah che fondasi tali yang kokoh untuk principi membangun si rumah. accordano molto Bukankah bene kita pasti con il menyadari motto bahwa di questa prinsip-prinsip mia ini visita in sangat Indonesia? sesuai dengan moto kunjungan saya di Fede, Indonesia, fraternità iman, e persaudaraan, compassione. bela rasa. Purtroppo Sayangnya, invece si riscontrano nel mondo attuale kita melihat alcune di dunia tendenze saat che ini ostacolano lo sviluppo della kecenderungan fraternità tertentu universale. yang menghalangi In perkembangan diverse persaudaraan regioni universal. constatiamo il Di sorgere di berbagai daerah violenti kita menyaksikan conflitti munculnya che sono konflik-konflik spesso il kekerasan risultato yang di una seringkali mancanza adalah di rispetto akibat kurangnya sikap reciproco, saling una menghargai mancanza della dan dari volontà intollerante keinginan di far intoleran prevalere untuk a tutti memaksakan i costi kepentingan sendiri, i propri posisi sendiri, interessi, dan la narasi propria historis posizione e la sepihak propria parziale dengan segala narrazione upaya storica, anche bahwa quando ciò comporta bahkan sofferenze kalaupun hal senza ini fine membawa per intere kepada collettività penderitaan tiada e akhir sfocia in vere bagi e seluruh proprie komunitas guerre dan berujung sanguinate. pada peperangan dan banyak A pertumpahan volte darah. poi si sviluppano Kadang-kadang violente tensioni ketegangan-ketegangan dengan unsur all'interno kekerasan degli stati. timbul di dalam negara-negara Per la karena ragione mereka che- yang che berkuasa chi ingin detiene il potere menyeragamkan vorrebbe segala tutto sesuatu uniformare, dengan memaksakan visi mereka imponendo la propria visione bahkan
dalam anche hal-hal yang in seharusnya questioni che diserahkan dovrebbero essere kepada lasciate otonomi dall'autonomia individu-individu dei singoli dei atau gruppi. kelompok-kelompok yang berkaitan. D'altra parte, Terlebih, malgrado le suadenti dichiarazioni programmatica, sono molte le terlepas situazioni in dari cui manca un kebijakan-kebijakan yang effettivo e mengesankan, lungimirante terdapat impegno juga per kurangnya costruire la komitmen giustizia sejati sociale. yang Ne berorientasi ke deriva depan che una untuk parte menerapkan considerevole prinsip-prinsip keadilan dell'umanità sosial. viene lasciata ai Akibatnya, sebagian margini, besar umat senza i manusia mezzi per terpinggirkan tanpa un'esistenza sarana untuk dignitosa menjalani e hidup senza yang difesa per bermartabat far fronte a dan gravi tanpa perlindungan crescenti dari squilibri ketimpangan sosial sociali yang serius che dan bertumbuh yang memicu konflik-konflik yang parah. innescono a Dalam tutti i conflitti. konteks-konteks lainnya, E come si masyarakat risolve questo? percaya Con una bahwa legge di morte, cioè mereka limitare le nascite, dapat limitare la atau ricchezza più grande che ha un boleh paese che sono le nascite. E il vostro membutuhkan paese untuk memohon invece berkat ha Allah, famiglie di 3, 4, 5 figli che vanno avanti e questo si fa vedere nel livello mendengar di età bahwa del paese. keluarga-keluarga masih Continuate memiliki 3 così, sampai è un 4 anak, esempio per tutti, dan ini tutti i sebuah paesi. contoh yang bagus untuk banyak negara. Forse questo fa ridere, forse Mungkin queste ini- famiglie preferiscono avere un gatto o un cagnolino e non un figlio. Questo Karena non va. banyak negara tidak mau lagi memiliki anak tetapi memiliki binatang In anjing altri atau kucing. contesti invece si ritiene di poter o dover prescindere dal ricercare la benedizione di Dio. Dalam giudicandola konteks-konteks lainnya, superflua masyarakat per percaya l'essere bahwa umano mereka dapat e per atau la boleh società mengabaikan civile, kebutuhan che untuk si memohon dovrebbero berkat Allah, promuovere con le menilainya loro sebagai proprie sesuatu yang forze, dangkal ma bagi che manusia così dan facendo masyarakat sipil. incontrano spesso Sebaliknya, la mereka memajukan frustrazione e il usaha-usaha mereka fallimento. sendiri, tapi Al kerap contrario, kali hal ini vi sono menghantar kepada casi in cui la fede pengalaman in Dio frustrasi dan viene kegagalan. continuamente Meski demikian, posta ada al masa-masa primo ketika piano, iman kepada Allah ma spesso terus-menerus per diletakkan essere di garis purtroppo depan, manipolata tapi e sayangnya per dimanipulasi servire untuk non a menciptakan costruire perpecahan dan pace, peningkatan comunione, kebencian, dialogo, dan bukan rispetto, untuk memajukan collaborazione, perdamaian, fraternità persekutuan, in paese, dialog, ma rasa per hormat, fomentare divisioni kerjasama, dan e persaudaraan. odio. Fratelli e sorelle, Saudara dan saudari yang di terkasih, fronte a questi ombre rallegra osservare come la filosofia che ispira la organizzazione berhadapan dello dengan Stato tantangan-tantangan yang indonesiano disebutkan di atas manifeste saggezza adalah e suatu yang equilibrio. memberanikan bahwa falsafah Faccio mie yang a tale menuntun proposito ketatanegaraan le parole Indonesia pronunciate sungguh da San seimbang Giovanni Paolo sekaligus II bijaksana. proprio in questo Terkait hal palazzo ini, saya in ingin occasione menjadikan della sua kata-kata dari visita Santo Yohanes nel Paulus II dalam 1989. kunjungannya tahun 1989 di Egli, istana tra ini l'altro, affermò, sebagai perkataan saya. nel Di riconoscere la antara presenza hal-hal di lain una beliau legittima berkata, diversità, dengan nel mengakui rispettare kehadiran i diritti keanekaragaman umani yang sah, e i diritti dengan menghargai politici di tutti hak-hak i manusia dan cittadini politik e dari nel semua warga, promuovere dan la dengan crescita mendorong pertumbuhan dell'unità persatuan nasional fondata berlandaskan sulla toleransi tolleranza dan e il sikap rispetto per saling gli altri, menghargai terhadap voi, orang lain. indonesiani, Anda, orang gettate le Indonesia, fondamenta meletakkan di quella fondasi società bagi giusta masyarakat e yang adil dan pacifica damai che tutti yang gli diinginkan indonesiani semua warga desiderano Indonesia per se stessi e untuk che diri sendiri vogliono dan trasmettere al rindu proprio untuk figlio. diwariskan kepada anak-anak setelahnya. Anche se a volte Juga nel corso terkadang delle vicende di masa storiche lalu i prinsip-prinsip principi tersebut ispiratori sopra tidak selalu richiamati diterapkan, non namun sempre hanno prinsip-prinsip avuto la ini forza tetaplah di berlaku imporsi in ogni dan dipercaya circostanza, ibarat essi mercusuar rimangono validi yang e menyinari jalan affidabili yang come ditempuh un faro dan che mostra la yang direzione da memperingatkan percorrere e tentang avverte circa i kesalahan-kesalahan più amat berbahaya pericolosi yang errori harus da evitare. dihindari. Signor Presidente, Bapak Presiden dan hadirin sekalian, signori, auspico che tutti saya nel loro berharap agar quotidiano setiap agire orang sappiano dalam trarre kehidupan mereka sehari-hari ispirazione da questi akan principi mampu e menimba renderli inspirasi effettivi dari prinsip-prinsip ini nell'adempimento ordinario dan dei menerapkannya rispettivi doveri. ketika melaksanakan kewajiban Perché mereka opus masing-masing. justitiae Karena pax, opus justitiae, la pace justitiae è pax, frutto della perdamaian giustizia. adalah karya dari keadilan. l'armonia. Kerukunan Infatti si dicapai ottiene ketika quando kita ciascuno berkomitmen si impegna tidak non hanya solo demi per i propri kepentingan-kepentingan interessi e la dan propria visione, visi kita ma sendiri, è una vista del bene tapi di tutti, demi kebaikan per bersama, costruire ponti dengan e membangun favorire jembatan, accordi e memperkokoh sinergie, kesepakatan per dan unire sinergi, le forze allo menyatukan scopo kekuatan di untuk sconfiggere mengalahkan ogni segala forma bentuk di penderitaan moral miseria
ekonomi dan sosial, economica o dan sociale, untuk e per memajukan promuovere perdamaian pace e dan concordia. kerukunan. Cari fratelli e sorelle, continuate sulla Saudara-saudari vostra strada yang che è baik, così bella teruskanlah e jalan così Anda giusta, yang mungkin così dan begitu porta adil, la begitu benedizione a tutto il popolo. benar untuk Dio kesejahteraan benedica l'Indonesia seluruh rakyat. con la pace, Semoga per un Tuhan futuro ricco di memberkati speranza. Indonesia Dio dengan benedica perdamaian, tutti voi. dengan masa depan dan harapan. Tuhan memberkati Anda semua. Excellencies, ladies and gentlemen, remarks of His Holiness Pope Francis concludes this meeting.